J'ai toujours voulu écrire sur Artaud, et plus particulièrement sur son vitalisme pulsionnel. Un texte, bref et fulgurant, qui puisse d'un côté accompagner mes lectures performances, et de l'autre être à mes yeux une sorte d'art poétique violent. Art, comme on dit aujourd'hui, un art de poétique. Oui, un texte bref et fulgurant comme la foudre, et le foutre homonymique. Comme ce spermacré dont Artaud parle de manière si mouvante, en déclarant « Je crois que pour vivre, je ne dis même pas pour être. Je dis que pour vivre, il faut d'abord juter. Juter au sang de son sperme acré, pinder, pliter, paler, planter sous le pressoir de l'opprimage, sous la pressure du limage, limer en outre un mucus mouché. Il faut s'en faire pour être né à la fin. Et ne pas avoir peur d'en baver. Un texte pour en baver, en effet. Pour écrire et pour parler pour la bouche, pour faire un opéra-bouche, pour négliger enfin l'oreille, du moins, à défaut de lui régler définitivement son compte, pour l'éclipser. C'est vrai, personnellement, l'oreille de chair me conduit atrophiée, abrégée, raccourcie, m'exaspère. Son pavillon de Watson Maître m'apparaît comme une vulgaire vulgaire-guicheuse ou comme un ridiculanus de tortillon, tâchant l'un ou l'autre de se pousser du col. Au fond, c'est très exhibitionniste une oreille, alors que ce n'est qu'un trou dans la tête et sans profondeur. On dirait du reste que Black a donné vite fait un petit coup de perceuse à gauche et nickel, une lichette de brillette à droite, c'est tout. C'est rien. Et puis c'est sale. Et c'est même plus cochon que le sperme. Non, franchement, je lui préfère la bouche. La bouche, c'est mieux. C'est grand comme un théâtre, et de plus la pensée s'y fait. C'est Zara qui dit ça, je crois. La pensée se fait par la bouche. Et André Marcon, l'acteur de Valère de Varina, parle de la cavité buccale comme un endroit où se prépare le travail de malaxage, de mâchouillon du texte à dire. C'est comme un pétrin, note-t-il. C'est bien. J'écris donc pour ma préférée, pour l'élu de mon son. La bouche. Pour cette caverne d'Ali Babel que l'on veut voiler. Exclusivement pour elle. Pour aller en lisant dans la bouche de l'autre, pour pénétrer dans sa bouche et échanger avec lui un monstrueux baiser fait du son métissé de nos salives respectives, pour descendre dans les enfers de ses intimités et l'y aimer, me perdre comme en amour. Oui, j'écris pour être son amour. Misaël. Son amour est dans le même temps son nocher, son charognard de charron, pour conduire au royaume des morts ces langues de croyance, de convenance et de civilité, pour les inhumer toutes dans un trou de ses organes et les laisser pourrir, en finir, être des langues de vrais macabées puées, surtout bien puées, bien se décomposer. C'est la première leçon qui gouverne mon texte de la décomposition. L'idée qu'avant de composer quoi que ce soit, il faut d'abord apprendre à se décomposer. Non seulement à faire de tout ce qu'on a appris son fumier et son compost, mais à se liquéfier soi-même, à accepter de s'auto-faisanter, à prendre en compte notre propre puanteur d'auteur, notre propre mort d'écrivain. C'est bien plus que des apprendre et davantage que déconstruire ou qu'exhiber des cadavres de langue, ou des scalpes d'effets de voix ou de manches ou des débouts de style. C'est carrément mourir en soi. Retourner à l'encre de notre immémorial pochon de vieux poulpe sépia, rentrer en nous par ce trou lipu excavé dans notre faciès, par ce trou troglodytique de notre propre chambre sépulcrale, et plonger, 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 sans fin, oui, mourir. Comment dire ça? Mourir en soi, pour refaire le tracé sismique et simiesque de ce passage de l'oral, oral près, dans notre récit, refaire le trajet de notre langue depuis le fond de ses tréfonds de saint tremblement organique. La seconde découverte, on l'estimera ou non, c'est celle de l'existence d'un son, plus profond que toute métaphore d'ultrason et que ne percevraient pas nos indigentes oreilles. Un son qu'on pressent qu'on a dedans, mais qu'on ne capte vraiment que lorsqu'on laisse l'être de notre gnagnette nous parler gnangnan tout en nous vous soyant. Mais comment écrire à partir de ce trou chantourné dans le creux du plus cru de notre tour de Babel de Brognoland? À partir pour ce qui me concerne de cette tour de Babel, de ce trou cylindrique et
bordélique foré au forcené dans mon babilaire foireux d'un pénitent bablard, d'un pénitent bavard. À partir de toute cette smouille, de mouillasse, de bavasse, de voyais, de vieilles iconoclastes. Ouais. Qu'est-ce qui me prend là? Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi cette volonté, bien plus que cette audace, de crier moi en moumpiaf, hurlant au momo, Artaud, je t'ai dans la peau. Je t'ai dans la peau. Ou d'autres fois, j'en ai de toi, ras-le-bonbon. Ras-le-bonbon! Au fond, Artaud a raison. C'est de la viande, la langue. De la viande puante, de la viande qu'on a au trou qu'on pense, qu'on a entre les jambes, qu'on a au trou qu'on est, qu'on ne connaît pas, qu'on a comme qui dirait au connard, qu'on a caché entre nos deux genoux. C'est tout, c'est là, c'est à l'arraché. C'est au niveau des reliquats, au niveau des restants de touche et des restants de ragnagna, là où ça fait rembourse sans embrage ni embarras, en bas, au sang, au plus bas étage de la bouche qui fait ombrage, au fond du panier, là où ça fait tampon, tata, mon oignon couillé qui va comme un lait. Rien d'autre en secoué. C'est pas pour parler, surtout pas. Sauf au vide. Comme ça, en agaga, glagla. Agaga, glossolali. Agaga, tpetreshi, et soli, glossolalia. C'est quelque chose comme ça. C'est comme de la bidoche à ras, la langue, de la bidoche bien pendante. On voit pas de la bidoche de beldoche, de la bidoche qu'on a au toit de hoc, pour bien puer et bien penser, à puer par son puerpéra de macabre nouveau-né, bien se décomposer avant que de commencer à écrire le moins d'iota, bien se décomposer avant que de commencer à écrire quoi que ce soit, bien la boucler la boucle, c'est donc fermer sa grande gueule. Si un acteur n'a rien à dire, il ferme sa gueule. Bien pourrir de cette pourriture bien aimée, voir sa queue style se putréfier. Et la voilà devenir la grosse queue, tuméfiée, faisant des requinés, boustifaillée par des hordes de piranhas, de ramiamiou, devenir un tuf des troncs qui éructe par le trou qu'on défecte, qui érecte par le trou qu'on a tous d'anciennes fillettes. Qu'on a tous comme un coin à viande violacée, et qui schlag et cherche et fouette, et qui se chante par sa barbaque d'ex-momac, et qui schlag et cherche et fouette, et ta. Tout le reste est ta. Oui, c'est assez dur à avaler, mais c'est ainsi. C'est le prix qu'il faut casquer pour tenter de comprendre que c'est comme du vomi la langue, y compris du vomi en attente, du dégueulis qu'on a encore à rendre, à renarder, qu'on vient poursuivre de désapprendre, qu'on a entre les cuisses, qui gicle par son glossopopo, je ne sais pas, son glossotypis de poésis. Bien grumelé dans le collimateur, bien entraver le sas, bien boucher le filtre et la crépinette, et y foutre une merde pas possible, et qui cogne et qui empuantit la rage et la charogne, et qui nasse le cadavre de la vieille bonne usage, et gague. Artaud écrit sa texte dans 6J ce mot, caguer. Toujours fait caguer. Ça signifie proprement chier. Et même à les deux corps, par son, et cacate, et curiel, de son, de cacatelle, d'aller tous dont nous sommes. Être, zélé, cargo, et autres drôles de zèbres pris de la papougnette, d'aller tous nous faire entuber les trombones du trou finier sur l'air du fatiais ciré. Artaud en effet sans ça lui monter au nez. Non pas l'imbécile colère des illuminés illuminés, mais ça. Le ça et ça, qui font indissociablement lier le ça du poyer. Et viennent lui corroborer que c'est bien du côté carré et à la fois chronicané que ça se passe la langue. Car ce sont nos mythes, et qui durent, nos mythes de littérarto, de littérature, et qui nous fixent, et qui nous tuent, nos mythes d'être un jour, on se le jure, l'Artaud ou l'Arthur de l'an 2001, ou rien. Le mixte contemporain, de ces deux suprêmes mixtures, où le zéro balpo, le plus aérien, le nib de nib, typiquement rien baldien, la rien sûr, la stargugus, Arthur, qui se tire, ou le rictus qui vient clatir et mourir dans Antonin. Ou les deux en un.
Prête-moi ta cervelle. Cède-moi ton cerceau. Ta cédille, ta certitude et cette cerise. Et cède-moi cette cerise, ou à peu près une autre. Cerne-moi de tes cernes. Précipite-toi dans le centre de mon être. Sois le cercle de ce centre. Le triangle de ce cercle. La quadrature de mes ongles. Soit ceci ou cela ou à peu près un autre. Mais suis-moi. Précède-moi. Séduction. Entre la nuit de ton nu et le jour de tes joues. Entre la vie de ton visage et la fille de tes pieds. Entre le temps de tes temps et l'espace de ton esprit. Entre la fronde de ton front et les pierres de tes paupières. Entre le bas de tes bras et le haut de tes os. Entre le dos de ton dos et le nord de ta langue. Entre les raies de ta rétine et le riz de ton iris, entre le thé de ta tête et les vers de tes vertèbres, Entre le vent de ton ventre et les nuages de ton nid. Entre le nu de ta nuque et la vue de ta vulve. Entre le cou de tes coudes et le coucou de ton cou. entre le poids de ta poitrine, le poids de tes poignets, Entre le point de tes poings et la ligne de tes ligaments. Entre l'épaule de tes épaules et le sud-est de ta sueur. Entre l'eau de ta peau et le seau de tes os. Entre la terre de tes artères et le feu de ton souffle. entre le sein de tes seins et les seins de tes mains, Entre les villes de tes chevilles et la nacelle de tes aisselles. entre la source de tes sourcils, le but de ton buste, Entre le manteau de ton menton et le tulle de ta rotule. Entre le teint de ton talon et le ton de ton menton. entre l'œil de ta taille et les dents de ton sang, entre la pulpe de ta pupille et la serre de tes cernes, Entre les oreilles de tes orteils et le cervelet de ton cerveau. Entre l'oreiller de tes oreilles et la tête de ta tête. entre le lévrier de tes lèvres et le poids de tes poignets, Entre les frontières de ton front et le visage de ton visage, Entre le bout de tes poumons et le bout de ton pouce. entre les plantes de tes plantes et le palais de ton palais, Entre les roues de tes joues et les lombes de tes jambes. entre le moi de ta voix et la soie de tes doigts, Entre le han de tes hanches et le halo de ton haleine. Entre la haine de ton haine et les ailes de tes veines. entre les cuisses de tes caresses et l'odeur de ton cœur, Entre le génie de tes genoux et le nom du nombre, du nombril de ton ombre. J'écris par les oreilles, pour les acteurs pneumatiques. Les points dans les vieux manuscrits arabes sont marqués par des soleils respiratoires. Respirez, poumonner. Poumonner, ça ne veut pas dire gueuler, déplacer de l'air, se gonfler, mais au contraire avoir une véritable économie respiratoire, user tout l'air qu'on prend, tout le dépenser avant d'en prendre, aller jusqu'au bout du souffle, jusqu'à la construction de l'asphyxie finale, du point de la phrase, du point qu'on a au côté après la course. Bouche, Anus, Sphincter, muscle rond fermant notre tube, l'ouverture et la fermeture de la parole. Attaquer net des dents, des lèvres, de la bouche musclée. et finir net. Air coupé. arrêtez net,
mâcher et manger le texte. Le spectateur doit entendre croquer et déglutir, se demander ce que ça mange là-bas sur ce plateau. Qu'est-ce qu'il mange? Il se mange, mâcher ou avaler. Mastigation, Succion. Déglutition. le bout du texte doit être attaqué, mordu méchamment par les mangeuses. Lait, dents. D'autres morceaux, au contraire, doivent être mis gobés, déglutis, engloutis, aspirés, avalés. Mange comme mange, mâche, mastique, poumon sec, mâche, mastique, cannibale. Voyez. Beaucoup du texte doit être lancé d'un souffle, en l'usant tout le dépenser, pas regarder ses petites réserves, pas avoir peur de s'essouffler. Semble que c'est comme ça qu'on trouve comment ça se respire et comment c'est rythmé. En se lançant en chute libre. Pas tout couper, tout découper en tranches intelligentes, en tranches intelligibles, comme le veut la diction habituelle française d'aujourd'hui, où le travail de l'acteur consiste à découper son texte en salami, à souligner certains mots, les charger d'intention, à refaire en sorte l'exercice de segmentation de la parole qu'on apprend à l'école, phrases découpées en sujet et verbe, complément d'objet, le jeu consistant à chercher le mot important, à souligner certains membres de phrases pour montrer qu'on est un bon élève intelligent. Alors que la parole forme quelque chose comme un cimetière, une colonne échappée irrégulière, un spasme, un van, un peu coupé, un fuite, un pression. Où est-ce qu'il est le cœur de tout ça? Est-ce que c'est le cœur qui pompe, faire circuler tout ça? Mais le cœur de tout ça, il est dans le fond du ventre, dans les muscles du ventre. Oui, ce sont ces mêmes muscles du ventre qui, pressant boyaux et poumons, nous servent à déféquer ou à accentuer la parole. Faut pas faire les intelligents. Et mettre les ventres, les dents, les mâchoires au travail. Le spectateur vient voir l'acteur s'exécuter. Cette dépense inutile lui active la circulation des sangs, pénètre à neuf ses vieux circuits. Un spectacle n'est pas un bouquin, un tableau, un discours, mais une durée de preuve d'essence. Ça veut dire que ça dure, que ça fatigue pour nos corps. Tout ce boucan, faut qu'ils en sortent exténués, pris du fou rire extingué, épatant. L'acteur n'est pas au centre, il est le seul endroit où ça se passe. Et c'est tout. Chez lui que ça se passe, mais c'est tout. Pourvu qu'on cesse de lui faire prendre son corps pour un télégraphe intelligent à transmettre de cervelle cultivée à cervelle policée et cynochique, de la mise en rond des glosses du jour. Pourvu qu'il travaille son corps dans le centre, Qui se trouve quelque part dans le comique, Dans les muscles du ventre, dans les accentuaires rythmiciens. là d'où s'expulse la langue qui sort. dans l'endroit d'éjection, dans l'endroit d'expulsion de la parole, la nouvelle se tout le corps tout entier. Faut des acteurs d'intensité. Pas des acteurs d'intention. Mettre son corps au travail. D'abord matérialistement, renifler, mâcher, respirer le texte, en butant sur les consoles, en soufflant sur les voyelles, en soufflant ça fort, qu'on trouve comment ça se respire et comment c'est Il rythmé. semble même que c'est en se dépensant violemment dans le texte, en y perdant le souffle, qu'on trouve le rythme et les respirations. Lecture profonde. Toujours plus basse, plus proche du fond. Tuer, exténuer son corps premier pour trouver l'autre corps. Autre respiration, autre économie qui doit jouer. Le texte pour l'acteur, une nourriture, un corps. Chercher la musculature de ce vieux cadavre, imprimer ses mouvements possibles, par où il veut bouger. Le voir petit à petit se ranimer quand on lui souffle dedans, refaire à l'acte de faire le texte, Le réécrire avec son corps. Messieurs, suite au message communiqué ce matin à votre répondeur, nous vous confirmons que nous n'assisterons pas vendredi prochain au spectacle écrit 20 auquel nous nous étions inscrits. Nous avons pris cette décision en accord avec la direction des professeurs de français. En parcourant les extraits choisis d'écrivains francophones, nous avons en effet été choqués par l'indécence et la vulgarité de certains textes. Entre autres ceux de Valère Novarina. Proposer cette littérature à nos jeunes de 16 à 18 ans nous semble tout à fait opposé à notre rôle d'éducateur. Nous sommes désolés de devoir vous faire part de cette décision. Nous vous prions d'agréer nos sincères salutations. Lycée Sotte-Marie, Mère de Dieu.
dire, tout parler, oser, tout écrire, tout semblait réussir pour mieux finir par tout échouer. Tout échouer et en rire. Tout oser. L'Académie, 20 membres debout discutent de l'orthographe exacte du mot Maccabée. 20 autres membres déturgescents se livrent à de savants calculs de probabilité sur les chances de survie du point d'interrogation final. Puisqu'il leur être fatal, tout pue, jeunes gens. Fuyez. Hâtez le pas. L'institution nous rattrape. L'établissement est à nos portes. L'art officiel nous colle au derche. Fuyons tous les cercles. Fuyons celui des lecteurs disparus. Fuyons même celui des lecteurs de Spirou. Fuyons tout. Fuyez surtout celui des poètes retrouvés. Gelés, momifiés ou assoupis pour l'éternité dans les platitudes de la convivialité. Fuyez ces mammouths. Fuyez leur mamour. Fuyez leur moumour. En avant, toutes, quittez le radada des nouveaux radadaïstes. L'histoire. Énumérez le nom de toutes vos batailles de Polochon, ou évoquez Herpès, le messager de l'amour cochon. Payez-vous du bon sang, payez-vous en nature. Évoquez l'anus fait à Marie avec un robot marrant. Évoquez la Vénus de Milon en l'appelant la Vénus de Milan-San Remo. Citez la Vénus de Milour et faites-en la Vénus de Demi-Gros. Ajoutez-y celle de Goemio, faites-en la Vénus de Kilo, un phénomène aussi important que la Vénus de Merleau-Ponty. Sans oublier la Vénus de Pino Serrani. Montrez-moi intelligent, jeunes gens. Engagez-vous dans l'engagement. Rebondissez continuellement, soyez aériens. Soyez malins. Soyez irritants. Soyez bidonnants. Tournez résolument le dos à tous ces speakers de l'événement pour l'événement. Moulardez-leur à la face un clair de votre mauvais sang. Devenez pamphlétaires. Planétaire. Attrapez-les. Opposez-leur votre colère. Poétique. Votre luxure poétique. Magnifique la luxure poétique, oui. Magnifique la poésie quand elle proclame sa haine de la poésie affamie. Oui. Exécrez, jeunes gens, repoussez le neutre et l'accommodement, abhorrez l'aimable et l'amène, abominez l'amiable et ses amibes auto-excroissantes. Que tout compromis vous refile une chiasse bactérienne de Dieu le Père. Que tout accord laxiste vous devienne un puissant laxatif. Que toute concession vous conduise droit au néant. Refusez le miel et la fêterie, jeunes gens. Éloignez de vous le précieux ridicule et la fatuité. Prout. Oui, mettez les bouches, changez le cap, partez sans délai. Car si d'aventure vous choisissez de rester sur le plancher des vaches, ne vous en prenez qu'à vous-même. Ne dites pas que c'est la faute au douanier Rousseau, ne dites pas que c'est la faute à Volte-Face. C'est la faute à Potache. C'est la faute au surplace que vous faites dans votre propre ciboulot. Qui va à la chasse aux fautes d'orthographe finit par garder sa place de garde-chasse jusqu'en fac. En fait, tout se passe dans la tête, jeunes gens. Déplacez-vous-y. Fussiez-vous hémiplégique. Faites de la politique. C'est plus poil. Votez Rimbaud. Votez Rimbaud. Votez Rimbaud. Votez Rambouillet. Votez Bardamur. Alors c'est Tatane, Bardamur en train de crever devant le mur des fédérés. Votez sans voter. Votez sans choisissez. Scandez. Aux urines, citoyens. Vociférez. Soyez complicés politiciens. Demandez-vous comment être perçant, tranchant. Sans trop vous exposer pour autant. Ah, pas d'héroïsme, s'il vous plaît. Jamais. Fléchissement contraint. Ouvrage tragique. Ouvrage mythique. Ouvrage de diva. Ouvrage de cantatrice. Ouvrage de cantatrices aux cheveux styxiens. Ô infini codex. Infini codex au tome dionysiaque. Infinie galaxie de mon âme. Infinie galaxie de mon âme pensée. La fuite. La fuite. La fuite dans le poème. La fuite de Vénus. La fuite de Mars. Oh! Océan d'abîmes étoilés qui abrite des voies salées en son sein. Ciel camagineux aux mille arcs-en-ciel. Soleil créole aux 1000 rayons. Société
de la passion. Jérémiade incessante. Ô Thanatos, Eros, Thanatos, Eros, Thanatos, Thanatos, Eros, Eros. Amour thésaurisé. Récits botaniques aux mille linéaments, aux fleurs de Djibril, aux fleurs de Caron. D'où jaillissent les cataractes infernales, l'irisme fallacieux et les jets d'adrénaline, ô arpège démoniaque, oh tressaillement de minuit. Oh, chienlit assassine aux voiles hypocrites, journal dramatique, nouvelle prosaïque, roman naturel, mosaïque, triomphe mosaïque, bérésima mosaïque, mosaïque au noir et blanc, Mosaïque belliqueuse de charbon chaud, mosaïque pacifique de charbon à la chaux, joliesse évanescente, joliesse de printemps, joliesse stellaire, joliesse de l'au-delà, piano frappé, cordes caressées, tu transpercé, peau giflée, souvenirs transfigurés. Ô amour thésaurisé. Anthologie de Calibo, anthologie pestilentielle, anthologie excrémentielle de poison doré, anthologie putréfiée, anthologie générique, anthologie inextricable. Éclairage aveuglant, rose d'Achéron. Oh, zéphyr du royaume de la nuit, oh, Alizé des rêves, oh, Mistral du fond des mers, oh, tsunami de Tartare. Ambiance d'étreinte, fragrance d'olivier, vapeurs extatiques, souffle lumineux d'Amazone psychédélique. Le murmure. Murmure de déraison, chuchotement de pathos, paroles de Judas, cacophonie démente, mousson transmentale de meurtrissure. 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 De meurtrissure.